aspettando quando a un tratto ti vedrò spuntare in lontananza。山に阻まれ他の土地から孤立してきた村がある。マモイアだ。Se tu non arrivi, non esisto, non esisto, non esisto。マモイアダ村は孤立してきたおかげで独特の文化を守ってきた。Ma resto ad aspettare. Non mi importa cosa il mondo può pensare, io non me ne voglio andare. Io mi guardo dentro e mi domando, ma non sento niente. Sono solo un resto di speranza. 大自然の恵みを大切にして生きている男がいる。羊飼いのマッティア・モーロ。彼は昔から続くこの仕事を親から継ぐことにした。村で一番若い羊飼いだ。古くからの文化を守り続ける男もいる。ルジェッロ・マメーリ。彼が作っているのはカーニバルで使われる伝統的な仮面だ。村には黒装束の女性が多い。ライモンダ・メリスは夫を30年前に亡くした。それ以来黒い服しか着ないことにしている。夫への愛を忘れないためだ。独特の伝統が残るマモイアダ村。しかしそれを守っていくのもなかなか大変だ。ではそろそろ村人たちの物語を始めることにしよう。四方を海に囲まれたサルデーニャ島は異民族から幾度となく侵略を受けてきた。ここは地中海の覇権争いの舞台だった。しかし島の内陸部は険しい山々に囲まれて人の行く手を阻んだ。だから侵略が及ぶことが少なかった。島のあちこちに石が積んである。
ヌラーゲだ。古代サルデーニア人が外敵から村を守るために築いた石の砦だ。今ではこの石だけが厳しい島の歴史を物語っている。村人は昔から互いを思いやり守り合って生きてきた。だから今でも結束力が強く仲が良い。異民族の文化が入ってこなかったせいで独自の生活スタイルも残っている。村の外れで昔ながらの生活を送っている羊飼いの親子がいる。朝6時。マッティアと父のアントニオ、一杯のコーヒーを飲んでから仕事に出かけるのが日課だ。険しい山道。朝日が出迎える。2人が向かうのは山の牧場だ。マッティアの一家が牧場で飼っているのは羊200頭。サルデーニア島を羊飼いの島と呼ぶ人もいるくらい、羊は村人の暮らしを支えてきた。マッティアは乳搾りのために父と2人で毎日ここにやってくる。手作りの餌場だ。羊が餌をむさぼる間に乳を絞ろうと誰かが考えた。だが一度に餌を与える羊の数は決まっている。だから羊の数を数えるのも大変だ。羊が餌を食べている間に乳を搾る。昔ながらの手搾りだ。夏の時期は1日に60リットル。羊は次々とミルクを作るから1年365日
乳搾りをサボるわけにはいかない。岩山に囲まれたこの村では、かつて仕事といえば羊を飼うこととブドウを作ることしかなかった。アントニオも父親から羊の扱い方を習った。そして羊飼いになった。それが当たり前だった。しかし今、羊飼いはだんだん減っている。大して儲かりもせず、しかも忙しい仕事だから辞めてしまう人も多い。今は近くの大きな町へ行けば仕事もある。だから親の牧場を継ぐ人も減ってしまった。マッティアは17歳の時、自分から父の仕事を手伝い始めた。すぐ上の兄は大工になって牧場を継がなかったからだ。È successo talmente in fretta, no? Dalla scuola, ho lasciato la scuola, che non è che riesci a capire neanche come sia successo. Però ti vedi babbo che ha sacrificato tanti anni, che sta continuando a sacrificare per te, dici se io me ne vado a scuola, che lui voleva che io continuassi, lui voleva che io facessi il veterinario. Però non mi piace studiare, l'avrei fatto magari solo per fargli un contentino a lui. Ho deciso di seguire a lui perché vedevo che lui aveva bisogno e perché poi riesco a farlo bene, mi piace.今この村で20代の羊飼いはマッティアだけだ。一頭が隣の土地へ逃げた。実はこんなことも日常茶飯事だ。羊も分かっているのか、自分から戻ってきた。牧場に張り巡らした囲いは何度修理してもまた羊に破られてしまう。これの繰り返しだ。マッティアは羊飼いになって4年。最近は仕事に少し余裕も出てきた。Ti prende per forza. Quando cresci con una cosa ti affezioni, gli vuoi bene, impari a farla. Poi quando ti senti bene con loro ci sto bene se farei solo quello, però a me piacerebbe viaggiare, uscire, conoscere i bei posti e non te lo lasciano quel tempo.サルデーニャ島の中でこの村を有名にしているものが一つだけある。それは昔から続けられている村のカーニバル、マムトネスだ。カーニバルでは登場する人物が黒い仮面をつけて村中を練り歩く。
このカーニバルの仮面を作っているのがルジェッロだ。もともとは家具職人だった。伝統的な仮面を残していこうと仮面職人となった。実はカーニバルまであと2日。仮面作りは間に合うだろうか。一日中土の音が響いているのはルジェッロの工房だ。彼の父親は羊飼いだった。でも後を継ぐのが嫌で家具職人になった。そして家具を作りながら村の伝統的な仮面の作り方を勉強した。今では仮面作りが専門だ。ルジェッロの経歴はちょっと変わっている。ボクサーだった。若い頃は職人をやりながらボクシングの選手だったのだ。スーパーウェルター級連戦連勝、向かうところ敵なし、サルデーニア島のチャンピオンになった。オリンピックの代表選手にも選ばれて猛練習の日々が続いた。しかしオリンピックへの出場は辞退した。Loro mi promettevano, mi sembrava che ti aiutassero in qualcosa, invece non mi aiutavano. Allora ho detto la convenienza mi conviene di più e fare il lavoro che già mi accorgevo che ero portato a fare. Così ho fatto e così sono ancora. オリンピック選手に選ばれた時、すでに一人前の家具職人だったルジェッロ。身入りの少ない羊飼いを続けていた父に代わって一家の暮らしを支えていた。だからルジェッロは夢を捨てて家計を支えたのだ。オリンピックに出なかったことは後悔していない。家具や仮面を作って働き、この大きな工房も彼一人の力で建てた。工房の2階に自宅をしつらえた。Dov'è la piccolina? Dov'è? Ciao Lutti, Mi. fai ciarla. Cosa si dice? Non so il nonno. Dai un bacetto al nonno. Dai un bacetto al nonno. Dai un bacetto al nonno. Lo saluti? Fai buongiorno. C'è la lingua. Di buongiorno. Di buongiorno, pur di Emma.
Tu che sei nata dove c'è sempre il sole, sopra uno scoglio che ci si può ルジェッロはボクシングをやめた後、ロザリーアと結婚した。 e col sole c'è sai dentro il cuore 子供は3人生まれた。 primavera 男1人、女2人。 長男が家具作りを継いでいる。 一緒に住んでいるのは次女のマリア・アントニエッテ。 20歳だがすでに3歳のラウラがいる。 彼女は17歳の学生だった時、結婚をしないでラウラを産んだ。ルジェッロは51歳でおじいちゃんになったのだ。 実は最近マリアの結婚が決まったばかりだ。相手はラウラの父親の男性。やれやれだ。これでルジェッロも一安心。 仮面は一つを作るのに2日はかかる。食事の後もすぐに仕事だ。この地方では夫や子供を亡くした女性が黒装束になって過ごす人が多い。ウルッターレと呼ばれる昔からの風習だ。ライモンダ・メリスも夫を亡くした。30年前のことだ。それ以来黒い服しか着ない。家族の結婚などをきっかけに喪が明けて普通の服に戻る人もいる。だが彼女はずっと黒い服のままだ。夫のサンティーノが亡くなったのは1978年。内臓の病気だった。 Ci siamo conosciuti così come si possono conoscere, a San Cosimo ci siamo conosciuti. Dopo 3 anni, prima non si usava adesso come adesso, però prima anzi veniva la suocera prima a casa per cercare me. No, tra noi eravamo sì, ma come onore del figlio toccava alla mamma venire a casa prima. Se poi dicevamo di sì, allora veniva anche lui. Poi hanno detto di sì anche i miei genitori, perché era un bravo ragazzo. ライモンダが夫サンティーノと結婚したのは1955年。もともと兄の友達のサンティーノとは幼い頃から顔見知りだった。2年後には娘が生まれた。夫は精肉工場で働いていた。そして2人は借金をして肉屋を開いた。小さな店だったがそこで細々と暮らしてきた。しかし店を出して12年後、サンティーノが病気で亡くなってしまった。店は潰れた。残されたライモンダは多額の借金を負った。そして掃除婦として働きながら少しずつ借金を返したのだ。娘夫婦がやってきた。実はライモンダは糖尿病を患っている。
だから娘は心配して時たま顔を見せに来るのだ。ライモンダはよく散歩をする。糖尿病にいいと聞かされたからだ。暑い日中も黒い服で村の中を歩く。そしてその時に必ず立ち寄る場所がある。夫婦で開いた肉屋があった場所だ。La porta era qua, e lì c'era la finestra. Allora portavate dei rami verdi da campagna, dall'oro e altri profumi. Lo profumava così. Anche il banco faceva così.ライモンダが夫サンティーノと苦労して営んだ肉屋。それが彼女の人生の中で一番の思い出だった。好きな人と一緒になって共に苦労を重ねた人生。Però per sposarsi, oggi si sposano, domani si divorziano, quindi convivono. Così non fanno delle spese con gli avvocati. Oggi non è più così. Oggi l'amore non lo conoscono neanche i giovani. Se avessero conosciuto l'amore come una volta non avrebbero divorziato, perché bisogna lasciar perdere da una parte e dall'altra. 夫が亡くなって30年。彼女は自分が死ぬまで黒い服を脱がないと決めている。それが夫への愛情の証だ。サルデーニャ島の中央部、険しい山々に囲まれた村、マモンヤだ。村を一歩離れると、そこはブドウ畑と牧草地だ。羊飼いのマッティアの家だ。朝絞ってきたミルクでチーズ作りが始まった。夏のこの時期はチーズを作るのは1日おき。作っているのは羊のミルクで作るペコリーノチーズだ。羊のミルクを温めて、そこにレンニンという天然の酵素を入れて固めるだけ。
Vorrei scendere in strada, parlare con tutti e capire se i sogni poi vanno a finire. マッティアの一家のチーズは村一番と評判だ。それには訳がある。 Cose restano qua. 父のアントニオが若い頃、牧場の経営がうまくいかない時があった。彼が出稼ぎに出たのはチーズ工場だ。この工場で本格的にチーズ作りを習ったのだ。今はその技術をマッティアに教えている。 Ognuno un amore che lo salverà. Semplicemente. E ora siamo qui. Per l'eternità. しばらく寝かせるとミルクの中でチーズの塊が出来上がる。 Che l'amore spiegherà. Oggi apro le mie ali e sento che domani それを器に入れ水分を切っていく。 l'uomo volerà stretto nell'abbraccio di una donna che l'ha.「ここでは最低2ヶ月以上熟成させる。サルデーニャ島の羊のミルクで作るペコリーノチーズはペコリーノサルドと呼ばれ、特に味がいい。 Un sorriso per tornare alle cose di sempre. ペコリーノチーズを作った後にもまだ栄養がたっぷりと残っている。このミルクをもう一度煮て今度はリコッタチーズを作る。リコッタとは再び煮るという意味だ。加熱すること30分。リコッタチーズが出来上がる。熟成はさせない。作った次の日には食べられる新鮮なチーズだ。最後に残ったミルクも余さずに使う。豚に餌として与えるのだ。ミルクにはビタミンが残っているので、これを飲ませると豚が元気になり、肉が美味しくなる。だが評判のチーズを作っても2日に1回のチーズ作りだけではお金にならない。餌代やガソリン代を差し引くと家族で生活をしていくのがやっとだ。だからマッティアの家では牛も飼っている。まだまだ数は少ないがオスの肉は高く売れるし、メスから乳も取れる。Vedi, è qua il vitellino.
Vedi com'è messo?牛一頭、生まれるか生まれないか、家計にも大きく影響してくる。朝早くから一日中働いても身入りが少ない羊飼いの仕事。マッテオはもっと上手に働ける方法がないか最近考え始めている。ルジェッロの工房だ。いよいよ仮面作りの仕上げだ。焼きごてを当てるのは細かい木の毛羽を焼くためだ。そして仕上げに焼き印をつける。国から認定された正式の仮面の証だ。Ormai no. Magari prima le facevano quando ero ragazzo io parlo di 40 anni fa, che potevo capire. Alla maschera passavo l'ero d'inferno e poi luce da scarpa.黒い仮面が古くから伝わる伝統だ。明日はカーニバルだ。マッティアの牧場だ。マッティアはもう乳搾りを終えて祭りの手伝いに出かけた。今日はマムトネスと呼ばれるカーニバル。村人だけでなく近くの大きな町や村からも人がやってきた。Nara, gruszułek, pane Paris. No, pane gruszułek. Pane Paris este. Pane gruszułek. 今日のカーニバルは村の観光のために開かれる夏のイベントだ。本当は2月だが村の文化を知ってもらうために催されるのだ。マッティアは臨時の食堂で手伝いだ。これがマムトネスだ。マムトネスとは動物の化身だ。それを演じる人は羊の毛皮をかぶり家畜用のベルを背中に吊るす。重さは30キロ以上だ。
そして黒い仮面をかぶる。これでマムトネスが出来上がる。Fabi, vai sul muretto che vengono di lì adesso. マムトネスは農作物がたくさん取れるように、そして家畜や人間がたくさん生まれるように願いを込めて踊る。恐ろしい顔と甲高いベルの音で農作物についた邪悪な霊を追い払うのだ。足を強く地面に当てるのは早く春が来てもらいたいと大地を刺激するためだ。ライモンナのひ孫のフランチェスコだ。今日はマムトネスになる。Oggi per voi sembra una cosa così, però se tu li controlli, Mamutones sono gli unici che stanno sacrificando, perché tutto questo peso che hanno nei campanazzi che arriva a 25 kg, con la pelle nera, la mastrucca è veramente un sacrificio, anche col caldo che c'è. Allora diciamo che il numero uno sono loro, gli artisti sono loro. 伝統は残したい。だが伝統だけで食べていけないのも村の厳しい現実だ。